arkadaşlar, bugün sizlerle Red Bull 4 oynayacağız. Hatırlarsanız önceki bölümde boss'a gelmiştik ve yanmıştık. Az önce arkadaşlar video çekmeye çalıştım. Olmadı arkadaşlar. Bunun için bir daha başlıyorum. Yine canım 1. Canımı fullemiştim. Videoyu çekecektim son. Sıkıntılar oldu arkadaşlar. Onun için olmadı. Bir daha çekiyorum. Al. Tepeme düşürmeye çalıştım. Ah! Olmadı. Hayır. Geçerim böyle. Ya nereye kadar bu kadar ninja. Ama yapma bunu ya. Canımız 1 kaldı. Geçtik arkadaşlar. İşte budur. Ormanın derinliklerinde de bitiriyoruz. Fabrikalara geçiyoruz arkadaşlar. Fabrikalarda da şimdi oynayacağız çünkü videomuz kısa olmasın. Biraz uzatalım yani. Bismillah. Ne koptu ya? Allah. O nereden çıktı? Lazer keser mi? Yetişmedi zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Zaten canımız da bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar kanala abone olmadıysanız şimdi abone olun arkadaşlar. Lütfen, çok rica ediyorum sizlerden. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.